מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ג' עמוד א'. האבן מיר געלערנט אין די משנה אור לארבעה עשר בודקין את החמץ. האט מען געהאט א שאלה אין די גמרא וואס מיינט די ווארט אור? מיינט די אור ביינאכט אדער מיינט אור בייטאג? האט די גמרא געזאגט ס'איז בעצם תולה אויף א מחלוקת רב הונא מיט רב יהודה. רב הונא האט געהאלטן אור מיינט נגהי, ס'מיינט טאג, און ממילא בייטאג די פערצנטע נעמסט דיך דיין לעכטעלע און דו גייסט מאכן בדיקת חמץ. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין, אז וואס אור מיינט ביינאכט, און ממילא ביינאכט ווען די פערצנטע קומט אריין, האסטו יעצט א חיוב צו גיין מאכן בדיקת חמץ. איז די גמרא ביז יעצט האט געזוכט ראיות וואס מיינט די ווארט אור, איז יעצט גייט די גמרא ווייטער ברענגען ראיות אויף א צד אויף אהין און אויף אהער זעהן צו אור מיינט טאקע בייטאג אדער מיינט אור ביינאכט. איז לאמיר אנהייבן די לעצטע דריי ווערטער דף ב' עמוד ב'. מתיב מר זוטרא, האט מר זוטרא געפרעגט אזא שאלה, המפלת אור לשמונים ואחד, א פרוי וואס איז מפיל א קינד אור שמונים ואחד, הייסט לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, א פרוי ווען זי האט א קינד אוודאי ווערט זי א נדה, יעצט ס'ווענדט זיך צו זי האט געהאט א זכר אדער א נקבה, ביי א זכר איז זי א נדה פאר אכט טעג, ביי א נקבה איז זי א נדה פאר פערצן טעג, נאכדעם קען זי גיין אין מקווה, די מינוט וואס זי האט זיך מטהר געווען איז זי אויס נדה. יעצט די נעקסטע חיוב וואס די פרוי האט איז אז טאמער זי געהאט א יונגעל אויפן די פערציג, נאכדעם וואס ס'איז אריבערגעגאנגען די פערציגסטן טאג האט זי א חיוב צו ברענגען א קרבן, טאמער האט זי געהאט א מיידל מוז זי ווארטן אכציג טעג און שפעטער נאכדעם דארף זי ברענגען א קרבן, אבער צווישן די גאנצע אכציג טעג אדער די גאנצע פערציג טעג, ס'הייסט נאכדעם וואס זי איז געגאנגען אין מקווה, אפילו זי זעט דם, איז די הלכה אז דאס איז נישט קיין דם נידה און זי בלייבט טהורה. ממילא קומט אויס אז ס'איז אזוי, די ערשטע אכט טעג אדער די ערשטע פערצן טעג איז זי א נדה, שפעטער גייט זי אין מקווה, שפעטער בלייבט זי טהורה אדער ביז פערציג טעג אדער ביז אכציג טעג, און שפעטער די טאג דערנאך גייט זי ברענגען א קרבן. עס הייסט פונעם טאג 41 ווען זי ברענגט די קרבן, אדער די טאג 81 ביי א מיידל ווען זי ברענגט די קרבן, דעמאלס טאמער זעט זי דעמאלס דם, פשט איז איז זי יעצט א נדה, ס'האט נישט קיין שום שייכות וואס איז געווען ביז יעצט, נאר יעצט הייבט זיך אן פון פריש, און מען הייבט אן נאכאמאל צו ציילן אזוי ווי נארמאלע הלכות נידה. איז יעצט האט די גמרא געווען אזא שאלה, די הלכה איז אז א פרוי, לאמיר זאגן, אויפן טאג פופציג האט זי מפיל געווען נאך א קינד, דאס הייסט בעצם האט זי יעצט נאכאמאל א חיוב צו ברענגען נאך א קרבן, הייסט א קרבן פארן ערשטע קינד וואס איז געבוירן, טאמער נאכדעם האט זי מפיל געווען א קינד, דארף זי נאכאמאל ברענגען א קרבן, איז די הלכה איז אז די צווייטע דארף זי נישט ברענגען נאך א קרבן, נאר זי קען יוצא זיין מיט די קרבן פארן ערשטע קינד וואס איז טאקע געבוירן, דאס הייסט נאך די פערציג טעג אדער נאך די אכציג טעג ברענגט זי איין קרבן פאר לאמיר זאגן פאר צוויי לידות, איינס א געהעריגע לידה און איין לידה וואס זי האט מפיל געווען דעם קינד. איז יעצט די גמרא געהאט דא א שאלה אזוי, המפלת אור לשמונים ואחד, וואס איז טאמער זי האט מפיל געווען דעם נאכט פונעם איין און אכציגסטן, ס'הייסט ס'איז אריבערגעגאנגען די אכציג טעג ביי א נקבה, סאו עס הייסט בעצם יעצט איז שוין דא א חיוב קרבן, מארגן אינדערפרי די איין און אכציגסטן טאג גייט זי גיין אין בית המקדש זי גייט ברענגען א קרבן, יעצט די שאלה איז די נאכט פארדעם האט זי פארלוירן א קינד, יעצט די שאלה איז זאג איך מוז זי ברענגען יעצט צוויי קרבנות, איינס פאר די ערשטע קינד וואס איז געבוירן, יעצט נאך א קרבן פאר דעם וואס זי האט מפיל געווען. זאגט די גמרא ס'א מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל. זאגט די גמרא אזוי, בית שמאי פוטרין בקרבן, זאגן בית שמאי אז דו קענסט זיך יוצא זיין מיטן ערשטן קרבן, היות איך קוק עס אן כאילו ס'איז נאך אין דעם צייט וואס דו האסט נאך דעם חיוב פונעם ערשטן קרבן, און ממילא מיט איין קרבן קען איך גלייך קען איך גלייך יוצא זיין ביידע לידות, ובית הלל מחייבים, בית הלל זאגן ניין, וואס איז די שייכות? ס'איז שוין אריבערגעגאנגען די אכציג טעג, פשט איז יעצט האסטו א נייע חיוב קרבן, אויב אזוי קען איך נישט קומען מיט די לידה וואס איז יעצט, און גיין מיט דעם יוצא זיין די און נוצן די קרבן פארן ערשטע לידה פארן צווייטע לידה. וואלט עס געווען אין די אכציג טעג וואלסטו געהאט א וואלסטו מפיל געווען, היות די חיוב פונעם ערשטן קינד איז נאכנישט אנגעקומען, קען איך טאקע זאגן יא, דו קענסט טאקע ברענגען איין קרבן פאר ביידע לידות, אבער יעצט די היות די חיוב איז שוין אנגעקומען פארן ערשטן קינד, ווייל מען האלט דאך שוין די נאכט פונעם איין און אכציגסטן, אויב אזוי קומט אויס אז יעצט האסטו א נייע חיוב, ממילא זאגן בית הלל דארפסטו ברענגען צוויי קרבנות, ברענגסטו איין קרבן פאר די ערשטע לידה און נאך א קרבן פאר די צווייטע לידה. זאגט די גמרא, אמרי להם בית הלל לבית שמאי, בית הלל געטענה'ט צו בית שמאי, וויאזוי קענסטו בית שמאי זאגן אז מיט איין קרבן קען איך יוצא זיין ביידע לידות, לכאורה מאי שנא אור שמונים ואחד מיום שמונים ואחד, וואס איז מיר א חילוק מהיכי תיתי ביינאכט טאמער ס'איז ערב איין און אכציגסטן, דעמאלס זאג איך אז וואס? קענסט יוצא זיין מיטן נעכטיגן קרבן, און דו דארפסט נישט ברענגען צוויי קרבנות, מה שאין כן, עסט האבן די קינד, עסט האבן מפיל זיין די קינד די איין און אכציגסטן טאג, דעמאלטס אוודאי בין איך אויך מסכים אז דו דארפסט ברענגען צוויי קרבנות. לכאורה אונז ווייסן אייביג די נאכט גייט נאכן טאג, און ממילא די אור לאחד לשמונים ואחד, די ערב 81 איז בעצם אזוי ווי די טאג פון den איין און אכציגסטן. אזוי ווי די טאג פון איין און אכציגסטע ביסטו מיר מסכים אז מען דארף ברענגען צוויי קרבנות, און זי קען נישט יוצא זיין פאר די צווייטע לידה מיטן ערשטן קרבן וואס זי ברענגט פאר די ערשטע לידה, ממילא מהיכי תיתי טאמער זי האט מפיל געווען די קינד ביינאכט זאל איך יא קענען יוצא זיין די קרבן, די נאכט איז שוין א חלק פונעם איין און אכציגסטן, און ממילא יעצט שוין דא א חיוב קרבן, היות ס'דא א חיוב קרבן מהיכי תיתי זאל זי קענען יוצא זיין מיט איין קרבן מיט איין קרבן אויף צוויי לידות. נאך א זאך לייגן זיי צו, אם שויא לו לטומאה, לא ישוה לו לקרבן, דו ביסט דאך אויכעט מסכים, וואס איז טאמער זי ווערט א נדה די נאכט פון די ערב איין און אכציגסטן, אז דו ביסט דו בית שמאי דאך אויכעט מסכים, אז וואס? אז היינט הייבט זיך אן א נייע חשבון, די אכציגסטע איז דעריבער, ביז דערמיט די אכציגסטע זאג איך יעדע דם וואס זי זעט איז נישט קיין דם נידה, אבער יעצט און ווייטער איז עס יא דם נידה, און ממילא מהיכי תיתי זאל איך זאגן, לגבי דם נידה זאג איך אז וואס, די נאכט מיטן טאג איז די זעלבע, און ממילא טאמער זי זעהט בלוט דעם איין און אכציגסטן אוודאי איז זי א טמא, אבער מה שאין כן לגבי קרבן זאג איך ניין, טאמער זי מפיל געווען די ערב איין און אכציגסטן, קענסט נאך יוצא זיין מיט יענעם קרבן, מהיכי תיתי זאל איך זאגן אזא זאך? איז זאגט די גמרא מדקאמרי בית הלל לבית שמאי, מאי שנא אור שמונים ואחד מיום שמונים ואחד, זעהסט דאך פון די שאלה וואס בית הלל פרעגט צו בית שמאי, וואס איז מיר א חילוק די אור, די נאכט פונעם איין און אכציגסטן, מיום שמונים ואחד, פון די קומענדיגע טאג פונעם איין און אכציגסטן טאג, שמע מינה, זעה איך דאך קלאר פון דא, אור אורתא הוא, אז וואס איז די טייטש אור, מיינט ביינאכט, און ממילא אונז האבן געהאט א שאלה וואס מיינט אור, קען איך דאך קלאר זעהן פון דעם לשונות וואס בית שמאי ובית הלל האבן גענוצט, זעה איך דאך קלאר אז וואס? אז אור מיינט ביינאכט. זאגט די גמרא שמע מינה ביסט גערעכט ס'איז טאקע א גוטע ראיה. זאגט די גמרא מיתיבי איך וועל פרעגן נאך א קשיא, יכול יהא נאכל אור לשלישי, איך וואלט קען מיינען אז וואס? אז א שלמים וואס איך מעג עסן, ס'הייסט א מענטש ברענגט א קרבן שלמים, קען ער גיין אין בית המקדש, ער ברענגט זיין קרבן, נעמט ער זיין קרבן און ער דארף עס עסן, האט ער אזוי, האט ער דעם טאג וואס מ'האט עס גע'שחט'ן, די קומענדיגע נאכט מעג עס עסן, און נאכאמאל דעם קומענדיגן טאג מעג עס עסן. יעצט וואס איז די הלכה מיט די נעקסטע נאכט, מעג איך עס אויכעט עסן? זאגט די גמרא אזוי, יכול יהא נאכל אור לשלישי, איך וואלט געמיינט אז איך מעג עסן דעם קרבן אור לשלישי, ערב דעם דריטן טאג, פארוואס וואלט איך אזוי געמיינט? ווייל ודין הוא, כ'על קענען, כ'האב א בעצם קען איך עס ארויסלערנען, אז וואס זבחים נאכלים ליום אחד, זבחים דאס איז למשל א קרבן תודה וואס איך מעג עסן יענעם טאג און די נאכט נאכדעם, ושלמים נאכלים לשני ימים, אבער שלמים קען איך עסן פאר צוויי טעג, ס'הייסט איך עס א טאג, א נאכט, א טאג. מה להלן לילה אחר יום, אזוי ווי לגבי די קרבן תודה וואס איך האב נאר א טאג מיט א נאכט, קומט דאך די נאכט נאכן טאג, ס'הייסט איך מעג עס עסן די טאג פון די שחיטה, און די קומענדיגע נאכט, אויב אזוי אף כאן לילה אחר יום, אויב אזוי זאל איך זאגן די זעלבע זאך לגבי די קרבן שלמים, אז די נאכט קומט נאכן טאג, אזוי ווי לגבי לאמיר עס רופן די גרעסערע קדושה, די קדושה פון א קרבן תודה, זאג איך אז וואס, אז איך קען עס עסן בייטאג און ביינאכט, אויב אזוי אפשר דא א צד צו זאגן די זעלבע זאך דא אויכעט, אז וואס, איך קען עסן מיין שלמים די נאכט וואס קומט נאכן טאג, אויב אזוי זאל איך קענען עסן בייטאג וואס מען האט עס גע'שחט'ן, די קומענדיגע נאכט, די קומענדיגע טאג, און נאך צולייגן א נאכט, אזוי ווי לגבי קרבן תודה. אזוי וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, תלמוד לומר וועגן דעם שטייט אין פסוק, ביום זבחכם יאכל, אויף יענעם טאג וואס דו האסט עס גע'שחט'ן יענע טאג קענסטו עס עסן, וממחרת און דעם קומענדיגע טאג, והנותר עד יום, און וואס בלייבט איבער, ס'הייסט איך רוף אן דעם צווייטן טאג די נותר, ווייל בעצם וואלטסטו עס געדארפט עסן דעם ערשטן טאג, האסט נישט געהאט צו עסן אויפן צווייטן טאג, אויפן ערשטן טאג, קענסט עס עסן אויפן נעקסטן טאג, אבער שטייט והנותר עד יום, ביזן טאג, טייטש איך עס אויס, בעוד יום הוא נאכל, כאילו וואלט דא געשטאנען והנותר וואס בלייבט איבריג אויפן צווייטן טאג ווייל בעצם וואלט געווען בעסער דו עסט עס אויפן ערשטן טאג, האסט עס איבערגעלאזט אויפן צווייטן טאג וואס דו מעגסט נאך עסן, אבער ווען עד יום, לערן איך ארויס מבעוד יום ווילאנג ס'איז נאך טאג דעמאלס מעג איך עס עסן, ואינו נאכל לאור שלישי, אבער ביינאכט, די ערב דריטע נאכט, דעמאלס מעג איך עס שוין נישט עסן. זאגט די גמרא יכול ישרף מיד, אקעי, פארשטיי איך אז וואס? אז איך קען עס נישט עסן דעם דריטן נאכט, דאס הייסט איך קען עס עסן בייטאג, ביינאכט, בייטאג, די קומענדיגע נאכט מעג איך שוין מער נישט עסן. אויב אזוי יכול ישרף מיד, אפשר דארף איך עס יעצט גיין גלייך פארברענען, ס'הייסט ס'קומט אריין די נאכט, איך קען עס מער נישט עסן, יעצט גלייך איז דא הלכות שריפה, דארפסט גיין פארברענען. זאגט די גמרא ניין, ודין הוא, אז וואס? איך קען עס ארויסלערנען, פארוואס וואלט איך געמיינט אזוי? ווייל זבחים נאכלין ליום ולילה אחד, למשל א קרבן תודה וואס מען מעג עסן, אז וואס ליום אחד און שפעטער נאכדעם די נאכט, ושלמים נאכלין לשני ימים ולילה אחד, אבער שלמים מעג איך עסן א טאג א נאכט א טאג, מה להלן אזוי ווי דארטן לגבי די קרבן תודה, תיכף לאכילה שריפה, גלייך נאכדעם וואס איך מעג עס שוין נאך עסן, ס'הייסט גלייך נאך די נאכט, קומט די נעקסטן טאג אריין מוז איך עס גלייך גיין פארברענען, אויב אזוי אף כאן תיכף לאכילה שריפה, וואלט איך קען מיינען, דא גלייך נאכן צייט ווען איך מעג עס מער נישט עסן, דאס הייסט גלייך ווען די צווייטע טאג ענדיגט זיך, וואלט איך קען מיינען איך מוז יעצט גיין ביינאכט און גלייך מאכן שריפה. תלמוד לומר אויף דעם איז געזאגט געווארן, והנותר מבשר הזבח, וואס בלייבט איבעריג פונעם בשר הזבח, ביום השלישי באש ישרף, דווקא אויף ביום השלישי דארף איך עס גיין פארברענען, ביום אתה שורף, ואי אתה שורף בלילה, אז ווען פארברען איך פלייש וואס איז איבערגעבליבן דאס איז נישט ביינאכט, דאס הייסט אפילו דו מעגסט עס עסן בייטאג, ביינאכט בייטאג, איז גיי נישט גלייך יעצט ביינאכט און גייסט עס יעצט פארברענען, ניין, דו מוזט ווארטן אויפן קומענדיגן טאג און דעמאלס מעגסטו עס פארברענען, ביום אתה שורף ואי אתה שורפו בלילה. יעצט מדקאמר, איז וואס האט עס מיט אונז? זאגט די גמרא פשוט, מדקאמר וויבאלד זעסט איך האט אנגעהויבן צו זאגן יכול יהא נאכל לאור שלישי, די גמרא שאלה איז געווען, קען איך עס עסן די דריטע נאכט? אזוי האט די גמרא אנגעפרעגט א שאלה, מיתיבי יכול יהא נאכל, איז וויבאלד זעה איך אז וואס? וויבאלד די שאלה איז געווען צו איך קען עס עסן אור לשלישי, אלמא זעה איך דאך קלאר דא אור אורתא הוא, אז אור מיינט ביינאכט, און ממילא פרעגט ער, קען איך עס עסן די דריטע נאכט? און ממילא דאס איז דאך געווען אונזער שאלה, אויב אזוי זעהסט דאך פון דא נאך א ראיה, וואס מיינט די ווארט אור? אז ס'מיינט ביינאכט. זאגט די גמרא שמע מינה, ס'איז טאקע נאכאמאל א גוטע ראיה. זאגט די גמרא ווייטער תא שמע, אור של יום הכיפורים, די נאכט פון יום כיפור מתפלל שבעה, מעין שמונה עשרה זאגט ער א שמונה עשרה מיט זיבן ברכות ומתודה און ער זאגט וידוי, שחרית מתפלל שבעה, אינדערפרי ביי שחרית דאווענט ער ווייטער זיבן ברכות ומתודה און ער זאגט וידוי, במוסף מתפלל שבעה ומתודה, ביי מוסף די זעלבע זאך, ער דאווענט זיבן ברכות ומתודה, במנחה מתפלל שבעה ווייטער זאגט ער מנחה א תפילה פון זיבן ברכות ומתודה און ער זאגט נאכאמאל וידוי, און די מסורת הש"ס לייגט שוין צו דא אז די זעלבע זאך איז לגבי נעילה, אז וואס ביי נעילה זאג איך די זיבן ברכות און שפעטער נישט מתודה אבער מען זאגט ווייטער די זיבן ברכות, בערבית מתפלל מעין שמונה עשרה, און שפעטער ביינאכט ביי מעריב דאווענט ער מעין שמונה עשרה, האט די שיטה געהאלטן אז מען זאגט נישט מעריב מוצאי יום כיפור זאג איך נישט די גאנצע מעריב, איך דאווען נישט די לאנגע שמונה עשרה ווייל ס'איז צו שפעט, מענטשן האבן געפאסט א גאנצן טאג, מילא וויל איך זאגן תפילת הביננו, איך וויל זאגן די קורצע שמונה עשרה וואס איז אלעס איינגעפאקט אין איין ברכה, ממילא ביינאכט זאג איך ווייטער מעין שמונה עשרה. רבי חנינא בן גמליאל אומר משום אבותיו, ניין, מוצאי יום כיפור מתפלל שמונה עשר שלימות, דו דארפסט דאווענען נארמאל געהעריגע שמונה עשרה, פארוואס? מפני שצריך לומר הבדלה בחונן הדעת, ווייל מען דארף זאגן הבדלה פון מוצאי יום כיפור בחונן הדעת, ממילא זאגן א תפילת הביננו קען איך נישט אריין לייגן דארטן תפילות פון הבדלה, און ממילא דארף איך דאווענען א געהעריגע מעריב מוצאי יום כיפור. אבער וואס האטס מיט אונז? אלמא זעה איך דאך פון דא אור אורתא הוא, אזוי ווי די ברייתא האט אנגעהויבן, אור של יום הכיפורים, ווען ס'גייט אדורך דעם גאנצן יום כיפור. וואס מיינט אור? זעהסטו דאך דא אז וואס? ס'מיינט די מעריב פון יום כיפור, זעה איך אז וואס? אז אור מיינט ביינאכט, האב איך נאכמאל א ראיה כנגד רבינא. זאגט גמרא שמע מינה ביסטו גערעכט, אין הכי נמי, פון דא האב איך נאכאמאל א ראיה אז וואס מיינט אור? אור מיינט ביינאכט. זאגט די גמרא ווייטער נאך א ראיה, תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען נאך א ראיה, מ'האט געהאט א ברייתא, דתנא דבי שמואל, ליל ארבעה עשר בודקין את החמץ, האט מען געהאט א ברייתא וואס איז געגאנגען אויף אונזערע משנה, און די ברייתא זאגט זייער קלאר בשם שמואל, ליל ארבעה עשר, די נאכט פונעם פערצנטע, בודקין את החמץ לאור הנר, זעה איך דאך קלאר, די ברייתא גייט דאך פון אונזער משנה, איז הגם אונזערע משנה האט גענוצט דעם ווארט אור, אבער דא די ברייתא זאגט מיר קלאר ליל ארבעה עשר, זעה איך דאך קלאר אז די ברייתא האט אויך פארשטאנען וואס מיינט די ווארט אור, די ווארט אור מיינט ביינאכט, אלמא אור אורתא הוא, זעה איך דאך ווייטער אז וואס? אז אור מיינט ביינאכט. ממילא זאגט די גמרא, האב איך יעצט אזוי סאך ראיות וואס זאגט מיר קלאר וואס מיינט די ווארט אור, ס'מיינט קלאר אז ס'איז ביינאכט. ממילא לכאו' איז א קשיא אויף רב הונא. אונז האבן געלערנט אין די משנה אז די גמרא גלייך געזאגט אויפן משנה וואס מיינט אור ס'מיינט נגהי ס'מיינט בייטאג, דא האב איך די אלע ראיות וואס איך זעה קלאר אז אור מיינט ביינאכט, און ממילא לכאורה איז א קשיא אויף רב הונא. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, נאר וואס אלא בין רב הונא בין רב יהודה דכולי עלמא אור אורתא היא, אונז האבן פאלש פארשטאנען וואס אונז האבן געזאגט ביז יעצט, יעדע איינער האלט סיי רב הונא סיי רב יהודה יעדע איינער האלט אז וואס אז אור מיינט ביינאכט, ולא פליגי און זיי קריגן זיך נישט, מ'האט דאך פריער געהאט רב הונא זאגט נגהי, מ'האט געזאגט רב יהודה זאגט ליל, וואס הייסט זיי קריגן זיך נישט? נאר זאגט די גמרא אזוי, מר כי אתריה און מר כי אתריה, יעדער איינער לפי זיין פלאץ, באתריה דרב הונא, אין די פלאץ פון רב הונא, קרי נגהי, האט מען גערופן נאכט האט מען גערופן נגהי, און ממילא ווען ער זאגט אין די משנה וואס מיינט אור ארבעה עשר האט ער געזאגט נגהי, האסטו פארשטאנען ביז יעצט וואס מיינט נגהי? ס'מיינט בייטאג? זאג איך ניין, נגהי מיינט ביינאכט, נאר וואס, זאג לילה, ניין, זיי האבן גענוצט די ווארט נגהי דאס האט געמיינט ביי זיי נאכט, און ממילא רב הונא איז אויך מסכים, ווען די משנה שטייט אור לארבעה עשר, אוודאי מיינט עס ביינאכט. ובאתריה דרב יהודה, אין דער שטאט פון רב יהודה, קרי לילה, האבן זיי גערופן נאכט האבן גערופן לילה, און ממילא האט ער קלאר געזאגט וואס מיינט אור לארבעה עשר, אוודאי מיינט עס נאכט. רב הונא האט געזאגט וואס מיינט אור ארבעה עשר? וואס מיינט אור? ביינאכט. אבער געזאגט גענוצט דעם ווארט נגהי ווייל אין זיין פלאץ האט מען גענוצט די ווארט נגהי אנשטאטס ליל. און ממילא איז זייער גוט, סיי רב יהודה סיי רב הונא, יעדער איינער געהאלטן אז ווען די משנה זאגט אור לארבעה עשר אוודאי מיינט עס ביינאכט, און איז דאס טאקע אזוי ווי אונז פירן זיך. זאגט די גמרא יעצט, אויב אזוי, ווייסט וואס, זענען מיר אלע געקומען צו די זעלבע קאנקלוזשען, ווען די משנה זאגט אור לארבעה עשר, מיינט עס ביינאכט, אויב אזוי ותנא דידן מאי טעמא לא קתני ליל, פארוואס זאגט אונזער תנא נישט די ווארט ליל, זאג קלאר ליל ארבעה עשר בודקין את החמץ, פארוואס מוזטו נוצן אזא ווארט אור לארבעה עשר, יעצט האבן מיר געהאט א גאנצע סכסוך מיינט אור בייטאג מיינט אור ביינאכט, מ'איז צוגעקומען צו א טעות ביז מ'האט יעצט קלעריפייד אז יעדער איינער מיינט ס'איז ביינאכט, לכאו' פארוואס קען די תנא נישט פשוט זאגן אור לארבעה עשר, נישט זאגן די ווארט אור לארבעה עשר נאר ליל ארבעה עשר? ענטפערט די גמרא ווייל לישנא מעליא הוא דנקט, די משנה האט געוואלט נוצן עפעס א שענערע לשון, מען הייבט אן א מסכתא מיט ליל ארבעה עשר איז א נעגעטיווע זאך, און ממילא האט די משנה נישט געוואלט נוצן די ווארט ליל ארבעה עשר, געוואלט נוצן עפעס א שענערע לשון, אז מען הייבט אן א מסכתא מיט ליל האט די משנה נישט געוואלט, און ממילא זאגט ער אור לארבעה עשר, און אוודאי וואס די משנה האט געמיינט איז, ביינאכט פון די פערצנטע דארפסטו מאכן בדיקת חמץ, וכדרבי יהושע בן לוי אזוי ווי רבי יהושע בן לוי האט געזאגט, אמר רבי יהושע בן לוי, לעולם אל יוציא אדם דבר מגונה מפיו, א מענטש זאל קיינמאל נישט ארויסזאגן א דבר מגונה פון זיין מויל. פארוואס? שהרי עקם שהכתוב שמונה אותיות, דו קענסט קוקן די פסוקים פון די תורה, די תורה אנשטאט צו זאגן עפעס א לשון, האט די תורה גענוצט אכט אותיות מער כדי צו קענען זאגן א ריינערע לשון, ולהוציא דבר מגונה מפיו, נישט ארויסצוזאגן א דבר מגונה מפיו, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט, ומן הבהמה הטהורה, ומן הבהמה אשר איננה טהורה, שטייט אין פסוק אז וואס? אז לגבי נח זענען זיי געקומען צו די תיבה, זענען זיי געקומען שניים שניים איז געשטאנען דארטן ומן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה, פארוואס מוז שטיין די ווערטער אשר איננה טהורה, וואס דאס לכאורה זענען דרייצן אותיות בעצם איבריג, לכאורה וואלט געקענט שטיין ומן הבהמה הטהורה ומן הבהמה הטמאה. ס'איז פשוט פופצן אותיות. וואס לייגט די תורה מיר צו אכט דרייצן אותיות, דאס הייסט בעצם אכט אותיות מער ווי וואלט געקענט שטיין, ווייל אין פסוק וואלט פשוט געקענט שטיין ומן הבהמה הטהורה ומן הבהמה הטמאה, ממילא וואלט איך מיר געשפארט אכט אותיות. איז פארוואס לייגט די תורה צו די אכט אותיות? ווייל דיך צו זאגן זאלסט נוצן א לשון נקיה, זאלסט נוצן א שענערע לשון, אז דו האסט א טשויס צווישן צוויי זאכן, נעם די שענערע ווערטער. רב פפא אמר רב פפא זאגט א צווייטן פסוק וואס דארטן תשעה, די תורה האט צוגעלייגט ניין אותיות שנאמר אזוי ווי עס שטייט אין פסוק כי יהיה בך איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה, פארוואס זאגט די תורה מיר אשר לא יהיה טהור? וואלט דאך געקענט שטיין פשוט כי יהיה בך איש טמא, וואס דארף די תורה מיר צולייגן צוועלף אותיות, וואלט געווען גענוג מיט די דריי אותיות כי יהיה בך איש טמא. וואלט, זעסטו די תורה לייגט דא צו ניין אותיות, און די ו' פון די טהור רעכנט ער נישט, און ממילא זאגט ער האב איך דא עקסטרע ניין אותיות וואס די תורה לייגט מיר דא צו, אויף וואס דיך ווייטער צו ווייזן די זעלבע זאך, א מענטש ווען ער רעדט זאל ער רעדן בלשון נקיה, און ממילא איז די תורה געגאנגען ארויס פונעם וועג, און מען האט צוגעלייגט ניין אותיות אין די תורה, דיך אויסצולערנען זאלסט רעדן מיט א לשון נקיה. רבינא אמר, רבינא זאגט עשר, פארוואס? ווייל ו' דטהור, ער זאגט די ו' פון טהור דארף מען יא אריינרעכענען, ס'שטייט מלא, און ממילא קומט אויס אז איך האב דא דרייצן אותיות, מיינוס דריי וואס וואלט געדארפט שטיין, וואלט געדארפט שטיין כי יהיה בך איש טמא, דריי וואלט יא געשטיין, אויב אזוי קום איך אן אז די תורה האט צוגעלייגט עקסטרא צען אותיות, דיך אויסצולערנען א מענטש דארף רעדן בלשון נקיה. רב אחא בר יעקב אמר רב אחא בר יעקב זאגט שש עשרה, זעכצן אותיות האט די תורה צוגעלייגט, שנאמר, אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי אמר מקרה הוא בלתי טהור הוא כי לא טהור, ביי שאול המלך וואס ער האט געוואלט הרג'נען דוד, האבן זיי געמאכט א סעודה, ס'איז די הפטורה וואס מען ליינט ביי מחר חודש, וואס זאגט ער דארטן, אז ער האט געטראכט צו זיך לכאורה כי אמר מקרה הוא, לכאו' עפעס איז פשוט געשען עפעס אז דוד האט נישט געקענט קומען, בלתי טהור הוא, כי לא טהור. ממילא פארוואס דארף די דארף ער צולייגן די ווערטער און ער לייגט צו ניינצן אותיות, וואלט געקענט פשוט שטיין כי אמר מקרה טמא הוא, ער איז טמא, פארוואס האט די תורה צוגעלייגט אנשטאטס זאגן א קורצע ווארט טמא האט די תורה צוגעלייגט נאך זעכצן אותיות, ווייטער דיך אויסצולערנען אז א מענטש ווען ער רעדט זאל ער רעדן בלשון נקיה. זאגט די גמרא, תנא דבי רבי ישמעאל, לעולם יספר אדם בלשון נקיה, א מענטש זאל אייביג רעדן בלשון נקיה, שהרי בזב קראו, אזוי ווי מען זעט אין פסוק לגבי זב שטייט מרכב, אזוי ווי שטייט אין פסוק, וכל המרכב אשר ירכב עליו הזב יטמא, ובאשה, אבער א פרוי וואס דארט נישט צניעות'דיג א פרוי זאל רייטן, איז נישט געווארן געהערט, מילא באשה קראו מושב, אזוי ווי עס שטייט אין פסוק, ואם על המשכב הוא או על הכלי אשר היא יושבת עליו, שטייט נישט די ווארט מרכב, ווייל צו רייטן איז נישט מכובד'יגע לשון, און ממילא זעהסטו ווי די תורה האט אכטונג געגעבן צו נוצן א זויבערע לשון. ואומר שטייט נאך א פסוק אין איוב וואס אליפז האט געזאגט צו איוב, ותבחר לשון ערומים, דו דארפסט זיך אויסוועלן די לשון פון חכמים, דו דארפסט זיך אויסוועלן ריינע רייד. ואומר שטייט נאך א פסוק אויך לגבי איוב וואס אליהו האט אים געזאגט, ודעת שפתי ברם מללי, דארפסט רעדן די קלארע שפראך, דארפסט רעדן א שיינע שפראך. פרעגט די גמרא מאי ואומר, ברענגסט מיר דא דריי מאל דריי ראיות, וואס די דריי ראיות, ברענגסט ערשט פון מרכב און משכב, שפעטער רעדסטו דארטן פון ותבחר לשון ערומים, שפעטער רעדסט מיר ודעת שפתי ברם מללי, פארוואס דארפסט מען ברענגען דריי פסוקים צו ברענגען א ראיה מען דארף רעדן בלשון נקיה? וכי תימא וואלט איך געמיינט זאגן אז וואס? הני מילי בדאורייתא, ווען די תורה זאגט נאר מרכב, און ער זאגט נישט מרכב ביי א פרוי נאר ער זאגט מושב ביי א פרוי, וואלט איך געמיינט פארשטייט די תורה רעדט אזוי, די תורה דארף אכטונג געבן, איך דארף עפעס אכטונג געבן? און מילא פון דארטן איז א ראיה פאר די תורה. אבל בדרבנן לא, וואלט איך געמיינט משניות, גמרות, ווען די חכמים רעדן, זיי דארפן נישט אכטונג געבן, תא שמע וועגן דעם שטייט ואומר ותבחר לשון ערומים, זאלסט דיך אויסוועלן לשון פון חכמים, זאלסט דיך אויסוועלן א ריינע שפראך. וכי תימא וואלט איך געמיינט הני מילי מדרבנן, דרבנן, זיי דארפן אכטונג געבן, וואס האטס מיט מיך, איך פשוט'ער מענטש, אבל במילי דעלמא לא. ואומר ודעת שפתי ברם מללי, זעה איך דא וואס אליהו האט געזאגט צו איוב אז דו ווייזט אויס ער איז געווען א מענטש, און דארפסט פשוט רעדן א קלארע שפראך, דארפסט רעדן א שיינע שפראך, און מילא איז נישטא קיין שום תירוץ א מענטש מוז רעדן א ריינע שפראך. זאגט די גמרא, איינע פון די פסוקים איז דאך פריער געווען און געזאגט אז ביי א פרוי איז נישט געשטאנען מרכב, פרעגט די גמרא באשה לא כתיב בה מרכב, שטייט דען טאקע נישט ביי א פרוי די ווארט מרכב? והכתיב, שטייט דאך אין פסוק ותקם רבקה ונערותיה, אז רבקה איז אויפגעשטאנען מיט איר נערותיה, דאס הייסט ווען זי איז אהיים געפארן פון לבן, ותרכבנה על הגמלים, זי איז געווען, זי איז געריטן אויפן גמלים, זעסט דאך קלאר אז וואס? אז ביי א פרוי האט מען יא גענוצט די ווארט תרכבנה, אז רוכב, זי איז געריטן, און מילא וואס זאגסטו מיר אז וואס, די תורה האט נישט גענוצט דעם לשון ווייל עס איז נישט געווען א שיינע לשון צו זאגן א פרוי רייט, זי איז נישט געריטן, זיי זענען געזעסן מיט די פיס אויף אראפ, וואס זעה איך דאך דא למעשה אז וואס, ביי רבקה שטייט אז וואס, ותרכבנה על הגמלים. זאגט די גמרא ניין, התם משום בעיסותא דגמלים אורחא הוא. די תורה גייט נישט פארדרייען די מעשה, דאס הייסט טאמער ס'איז געווען טאקע אזוי גייט שטיין מרכב, נאר וואס דא איז געווען א נארמאלע זאך, פארוואס וויבאלד די גמלים זענען הויך איז געווען א פחד צו זיצן אויפן גמלים נאר מיט די פיס אויף איין זייט אויף אראפ, קען זייער לייכטערהייט אראפפאלן, און ממילא איז זי טאקע געווען זי האט טאקע געריטן אויפן גמלים, און ממילא וויבאלד פאר דעם איז עס אורחא, גייט די תורה נישט פארציילן אז ניין זי איז געזעסן, זי איז יא, אז זי איז געריטן אויף דעם איז זי געריטן אויף דעם, נאר וואס, וויבאלד ס'איז נארמאל דארטן אבער אזוי פאסט עס צו שרייבן. זאגט די גמרא אקעי, ווייסטו דארטן האסט מיר פארענטפערט, וועל איך דיר פרעגן והכתיב ויקח משה את אשתו ואת בניו וירכיבם על החמור, לכאורה דארטן זעה איך דאך ווייטער ואת אשתו ואת בניו וירכיבם על החמור זענען געריטן אויף א חמור, וואס וועסט מיר זאגן די חמור איז געווען הויעך, בשלמא ביי גמלים קען איך פארענטפערן ווייל ס'איז געווען הויעך האב איך מורא געהאט, אבער דא מהיכי תיתי וואס איז די תירוץ דא? זאגט די גמרא, התם משום בניו, וויבאלד זיי האבן געהאט קינדער מיט זיך, די אינגלעך זיי האבן דאך יא געקענט, און ממילא אורחא איז געווען נארמאל אז די מאמע איז געגאנגען מיט זיי זיי צו האלטן, ס'איז בעצם געווען נאך קליינע קינדער, און ממילא די מאמע איז געווען מיט זיי, האט זי פשוט געדארפט זיי העלפן זיי זאלן נישט אראפפאלן, ממילא איז ווייטער איז אורחא איז דאס נארמאל פאר די פרוי זי זאל רייטן אויף א בהמה. פרעגט די גמרא ווייס איך כ'וועל ברענגען נאך א פסוק, והכתיב שטייט אין פסוק והיא רוכבת על החמור, ס'איז געווען אביגיל די פרוי פון אשת נבל הכרמלי, וואס דער וואס דוד האט אים געבעטן פאר עסן, און ער האט זיך אויסגעלאכט פון דוד, האט דוד געזאגט אז איך גיי אויסהרג'נען אים זיין גאנצע שטוב ביז אינדערפרי על איך איך וועל זיי מסדר זיין, איז זי געקומען איבערבעטן דוד זי האט אים געברענגט עסן, שטייט דארטן אז אביגיל והיא רוכבת על החמור, זעה איך דאך ווייטער וואס א פרוי איז רוכבת על החמור. זאגט די גמרא ניין, התם משום ביעתותא דליליא אורחא הוא דארטן ס'איז געווען טונקל, ס'איז געווען מ'האט מורא געהאט ס'איז געווען א פחד פון די טונקלקייט, און ממילא איז געווען נארמאל אז די פרוי זאל זיצן, ואיבעית זי זאל רייטן אויפן בהמה, ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך געבן נאך א תירוץ, משום ביעתותא דליליא ליכא, דאס איז נישט אזא גוטן תירוץ אז ביינאכט, נאר וואס, משום ביעתותא דדוד, פונעם פחד זי גייט טרעפן דוד מלך ישראל, און ממילא פון דעם איז געווען די פחד, איז זי געזעסן און געריטן אויפן בהמה. ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, ביעתותא דדוד נמי ליכא, די פחד פון דוד איז אויך נישט געווען, נאר וואס משום ביעתותא דהר איכא, אז וואס וויבאלד ס'איז געווען אויף א בארג, עס שטייט דארט זי איז ארויפגעגאנגען א בארג, און ממילא אלס דעם אלס פחד גיין אויף א בארג, ס'איז נאך געווען אינמיטן נאכט אויכעט, און ממילא אלס דעם פחד איז געווען נארמאל אז די פרוי זאל רייטן אויפן בהמה, אבער טאקע נארמאל אז ס'שטייט טאמער ס'איז נארמאלע סירקומסטענסעס וואס דארטן פאסט נישט, זאגט די תורה טאקע נישט רוכבת נאר וואס יושבת אזוי ווי מ'האט פריער געלערנט, כדי א מענטש זאל זיך אויסלערנען מ'דארף נוצן א לשון נקיה.